Orasma dihita salhu nakadamang do dainang na hinaholonga di bagasa Tuhat ta Diyos Kristus. Di bagasa tikyon di minggu na parpudi di tahun 2024 na naing taruli hita siyan hata ni Tuhan. Alanisa tapasada roha do pikrat ta martangya kita. Dami ni dibata na sumurong siyan saluhu na roha. Ima mangaramoti roha ati-ati do pikra muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan ni. Amin. Hurian ni Tuhan atan di dibata na tolhas tuhita di apala partikyanon. Di minggu na parpudi tahun 2024 ada orang sotabulus jala tamasuhi tahun 2025. Atan ni Tuhan na mamakulingi hita. Ima surat na parjulus yan Apostel Paulus manopot yan nakonna si Timoteus bidu sada. Mamuka mesya na 12 rodia 16 sada Timoteus bidu sada. Ayat 12 rodia 16 hujaho kami matu hita ganuk marsada-sada odo hata ni Tuhan. Moliate hudok dina marguguy honau. Ima Kristus Yesus Tuhat tay. Ay di etong au haposan. Ubahin na dipabakit au gabi parhalado. Pangisahi do au na julu. Jala pangalili. Jala siulahu gugu. Alay dapotan niroha do au. Ada kuboto na huulai. Tagan soporsia do piau. Alay bilam sumurno niroha ni Tuhatay. Mata taporsiaon do holong niroha di bagasan Kristus Yesus. Haposan jala sadok tau jalo odo hataon. Nungaro Kristus Yesus tu portibion. Paluahon akka pardusa siyan akaido au na parjulo. Alay alanyoddo. Ubahin na di si iyaw. Nang jumolo marhite siya nao patudon ni Kristus Jesus sadok labas ni rohanay. Bahit tiruwa diakka na nang porsiya di ibana. Tuhanguluan sa liling na. Ido yang gusaha na. Hurian ni Tuhan. Selamat Natal ma. Ulahan nami, hupasat kami Tuhamu nakadamang do dainang. Pasrohan nami, di bagasan nakapesta-pesta Natal, naung tadalani, di bagasan nakaparngulota, totu martaba-taba kelas ni roha. Jala, donon nami musetu hita akadamang do dainang. Selamat para deho diri, majakon tahun baru 2025. Anggia maka basa-basa ni debata, aka holong ni debata, aka pasu-pasu ni debata dileo debata musenang tuhita ganuk marsada-sada. Dihita kadamang do dainang. Molo tabahim majos sada ruji-ruji di bagasan parngolota. Di tahun 2024 siya tanggal 1 Januari saha tu sonari totu nunga dang tarbilang kita be akka basa-basa ni debata nang nilihon na tuhita. Dileon haipason, dilehon akka si pangano do si inumon. Nang pe memang amanginang, dang bu imata pung kiri, di nasa tabulo noon, ragam do nang akka si taunon, na taadopi di bagasan parngolota. Alay salah satu na totong ima mangojor hitam madok moliate tu debata, di bagasan si taunon, nang di bagasan haipason,
di bata totong madungan hita. Bahkan porsyedo hami, dang ala ni gugutta, dang ala niya kapabahenata, ubahin na buhay do hita, sahat tu bagasan partikyanon, marhay paso sa tu sonari. Alay saluhu nai, ala niya kabasa-basa ni debatado ng nilihon na di bagasan parngulota. Debata para si Roja, debata na sumurong ido na mabahik kita, buhi pas, jala ujak sa tubagasan partikyanon. Dihita kadamang do dainang nahinolonga di bagas sa Tuhat na Diyos Kristus. Di bagasan turpu jamitatan na sa tuita di apala partikyanon, di tongos Apostel Paulus do, sada surat na manopot ima si Timoteus anak partodyon na. Jala ditongos Apostel Paulus be surat naon na totong mangajari maniroy si Timoteus sa totong mangulo di bagasan hatigoran ni debata. Di patorang Apostel Paulus do di bagasan surat na tinongos noon. Taringot hadirio di bana na jolo, narumar siya na do pan ni debata. Ak kaulaw na maralo tulomo ni rohan ni debata do di ulahon ibana. Jala, pola di do ibana, molo di taringotis, taringot tuhala na paling mardosa, na paling jukat, na paling mangalohon ak kalomo ni rohan ni debata ibana. Tarida doi di bagasan ay 10 tolu natung masay di do Apostel Paulus do pangisahi do ibana na jolo pangalili jale sula gogo pabuno nah namarlapatan sudah ng akkaulaon natung masay rumang si tutu ido diulahon ima Apostel Paulus ditikki si haposoon na. Alenang pe akkaulaw ni diulaw ibana ala na naso manada debatado pe ibana di bagasan parngolon na. Alay di patuduhon debatado holong ni rohana ditakup do ibana gabi sisyan na. Di basa-basa di debatado akka basa-basa na sumurong tu ibana. Di sudena akapabahenan ni debata naong ginalona di bagasan akaparngulon na sadar ma Apostel Paulus. Ternyata debata na dilele ibana ditiki haposoon na ima debata parong roha na suhatudosan. Di ay debata do ibana, di haulongi debata do ibana. Jala gabe di paujak debata do ibana gabe sada haposan na manogyon akajol maasa gabe porsia imatu debata. Holong ni debata na sumurungi na jinalo ni ibana di bagasan parngon na. Ido mangojor Apostel Paulus madok moliate tu debata. Dido ibana ma moliate ma hudok diho na marguguyon au ima Kristus Jesus. Amangin ang nahinolongan di baga sa Tuhat na Diyos Kristus. Panadaw diri na pinatudun ni Apostel Paulus di son, jala paubahod diri, ido mangojor iba na madok moliate diak kabasa-basa ni debata. So nare kadamang do dainang. Molo tabuat to majo ima hata ni Tuhanon, tatarik majo di bagasan na kaparngulota. Bado kaparngulota manginang. Tahun 2024 naung tadalani. Molo tabay majo ruji-ruji dia do nagumodang taulahon. Nadenggad do lomo ni rohani debata do manang najukat na maralot wak kalomo ni rohani debata. Yakit kami ang manginang gudang do penataulaho di baga sa tao bolonon akan namaralo tulo mo ni rohani debata.
Ale bahasa ma di ayat debata kita bahasa ma pola ima di patolas debata kita satu bagasan partikiano. Ima saluhuna ala ni holong ni debata nang tajalu di bagasan kaparngolotta. Ima basa-basa ni debata naso tardudu bagasna. Na dipasaha na tu hitagan marsada-sada. Alini amanginang ditugihon hatani Tuhanod do hita. Ala nung sadar do hita basa-basa ni debata do HP na madongani hita na paujak ko kita satu bagasan partikianon. Berarti ikonima tadok mamoliate tu debata. Roha madok moliate tu debata. Ima roha na totong uduk mangoloy debata. Roha na madok moliate tu debata. Ima roha na tujuluan nyarion gabe mangulan akan adenggan hobar tulomo ni roha ni debata. Apostel Paulus dung ima ditadda ibana debata, dung ima dihilala ibana ka basa-basa ni debata, di pasa ibana mau lihat tu debata. Jala gabi diulang ibana dulu mau ni rohani debata, gabi haposan ni debata do ibana di bagasan kaparngolonna. Amanginang na hinalonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Poster rohanami patol hason ni debata do pehita saat tahun 2025. Totu di bagasa tahun 2025 amanginang. Dangadong do pehita botosa ahana neng masa. Dangadong do pehita botosa si taon na songod din eko jalota manang las roha songod dia naik ko nima persononota. Alena pasti jaloh pasti kami matuhita garuk marsada-sada. Songod dia padonganyo ni debata di bagasan parnglota di tahun 2024. Pos marohamuna amanginang. Tahun 2025 pe ikototong do ima diramoti debata kita. Debata parolong rohana sumurung nama dongani hita di tahun 2024. Ikut debata parolong rohana sumurung do natotong madongani hita di tahun 2025. Pos di rohama naikon patuduhonot di bagasan kaparnglota. Pos rohamuna amanginang. Debata na manotong. Naso olo muba makaholongi hita. Nang pe mungkin akan guluton. Olo muba makaholongi debata. Namangyun akadamang do dainang. Di hata ni Tuhanon. Di minggu na parjolo. Dung pesta Natal. Gabi totong mamusay hita madok muliate. Nunga di basa-basa debata Yesus Kristus tutonga-tonga ni Portibio. Nunga di pataridah debata holong mai. Allah sudah menyatakan dirinya langsung kepada kita. Pernyataan diri Allah atau epifani mau memberikan sebuah kesadaran yang baik bagi kita. Karena Allah yang ada dalam firman telah mau nyatakan dirinya. Melalui Yesus Kristus menyatakan dirinya. Itu merupakan perwujudan cinta kasih Allah yang begitu luar biasa bagi kita. Maka kita mau didorong. Karena kita sudah melihat. Mamering majakom majalo mamestahon. Rak marulupulup dia ke pesta Natali. Di natarimangi hatu tubuh di Yesus. Berarti. Lam tugu maha porsyota tujuluan nyarion. Kristus naung ima tubuh, Kristus naung roh, Kristus naung manopetitat, Kristus naung patuduo dirina. Mengajar kita asa unang ragu-ragu behita mengolo ibana di bagasana kaparnglota. Namangyut akadamang do dainang. Sanhatan ni Tuhanon songo dia Apostel Paulus ditadda ibana do dirina. Berarti nak kita pe akajol mana madok moliate pe ikut manada diri na do. Ikut tatada do diri tamanginang. Gudang no sonado jolma yang ditada diri na. Sadia tong imano jolma partigor. Papi jolma pargawus. Sadia tong ture akaulaun na. Api akaulaun na lumlam. Jadi mari kita sebelum manadikot tahun 2024.
telisik dulu mana di bagas sendiri. Sedia gudang ma taulahon mabaju rohani akka humalyangta. Mabaju rohani inatatta amatatta anakotta naturasta. Molununga tarajumi tasulikit ngataboto berarti ko secara gentleman, iko secara keberanian, iko secara keterbukaan berani tami yang hidup maaf. Iko bodoh hita madokon tua kaina tata tua matata tua kaina kota orang tua ta. Salah mau. Akuin kesalahan. Mengakuin kesalahan bukan berarti engkau jadi hilang harga dirimu. Mengakuin kesalahan sebagai bentuk kualitas harga dirimu yang terbaik. Hanya orang-orang yang mempunyai harga diri yang terbaiklah yang mampu mengakui kesalahannya. Amanginang, hatan di Tuhanon yang mengajar kita, tusido salah satuna. Apostel Paulus, di boto ibana do, di patorang ibana do tu si Timoteus. Dan gabi maila ibana. Dan gabi dikupukupi mana dirina. Ido ibana do jolma pardosa, ibana do pangalili, siulaon akagugu manang pabunuh, alay di asli di batado ibana. Jadi amanginang, mulutung pihita mengakui kakasalahatta. Porsi mahamuna, tetak lima diholongin di batah kita. Dapat pulis sahali amanginang, adong masa ada cerita. Adong madisa daluat sahalaki mana poso. Ulaun na hulang kaulaun na rumang. Mabunuh, manakko, maulan akan na sunadingkan. Jala disa detik ketartakuk may mana. Tartakuk may mana di fonis may mana 20 tahun di penjara. Dung diponis si mana 20 tahun di penjara, dirajum-rajumi mana madirina. Bah, gabi di penjara pihau, alan ya kaulap kuna sona sumando din mana. Malua may mana. Dung dapat tikina, malua may mana, bebas tanpa syarat. Dila ni mana makaryarina. Dipilih ni mana madirina neng melayani di batah. Sada tiki masuk may mana tu sada bagas coro. Alana memang diluati ala Kristen rata-rata. Sudah nang mana de mana. Dari tadajol maibana si panakko, si pabunuh, si permabuk. Sudah nang dopena. Jadi hulaku dulu mana di jolo. Gudang makahata bisik-bisik. Pajago-jagohon baru keluar dope sa penjara ngotorima patel-tel hudul di jolo nina. Jadi jong-jong may mana. Ido ibana mah. Memang na jolo ulak kwa kaulaun nasuna dinggad do. Sudido hamuna mabotoy. Aleson nari ulakku ngaulaun na dinggad. Alusuk kumaju hamuna dok ni mana. Buha ulau muna sonari. Jangan-jangan na jolo hamuna burju. Sonari hamuna. Sarupa doho tau. Na joloi. Cuma dang ketahuak kamu na ni mana. Ohom masudinang akan na berbisik-bisiki. Amanginang. Memang di bagasan akaparngolonon. Ikononong do ka perubahan-perubahan. Perubahan tunadingkahan. Perubahan ni mangoloi di bata. Unang memang najolo hita burju sonar jukat. Unang najolo hita ditadahalak ima sopan sonari ima soina marumang na. Jadi kota pataridaw madirita molo najolo hita ditadahalak burju sonari peko burju. Molo najolo hita dahalak kita ima rumar ale sonari ma ikut imading gamma. Pos maruhamuna manginang. Na burju. Naso na burju. Sudinang do ima di asi di bata.
Alena sona burjui ko di pauba madirina. Asa burju, asa gabe partohap ibana di hangoluan nang pinarade ni dibata di bagasan kangoluna. Amen martanya kita. Moliate mau pasa ruanami tuho ali di bata Jehovah, di bata amanami, di bata parolong rohana sumurung. Nunga taruli kami Tuhan, dia pala partikiano di hatamon. Ajari matotok kami Tuhan, asa totok kami mangulan hatamon ho Bartolomeo ni roham. Ajari kami Tuhan madok moliate tuho. Ajari kami Tuhan, magkasabab po nakabasa-basami, nakujalo di bagasan nakaparngulon nami. Akolon nami na orang dinggat Tuhan, di nasalaon, magidumapa mi Tuhan. Marpamuati roham, sesaka panglasyon nami Tuhan. Muliati madiho Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita kadamang dainang Tuhan mamasu hita. Selamat Natal. Selamat menyambut tahun baru 2025. Tuhan mamasu hita saluhuna.